Olá, kolega sira, benvindu fila fali mai iha ha'u-nia kanál YouTube Venecia Martins. Vídeo ohin loron nian, atu halo kolega sira-nia vídeo kona-ba prevensaun moras diarreia. Mai ita. Mai ita hamutuk kombate moras diarreia. Hamutuk ita. Ke beta. Ya, biin mak sura, biin mak sura, biin mak sura. Hamriik forma. Ada hamriik de'it, pakai tas ne'e fali. Mai ita hamutuk kombate moras. Lo, dur, serius. Lae, uza primeiru de'it ona. Lae, primeiru de'it ona. Loos ona, ida-ne'e. Belakang kamera, prevensaun moras diarreia. Jadi, ohin ko'alia masa barak liu. La fokus liu ne'e. Nia atu han basa ona mak ne'e. Di'ak, ba vídeo nian remata ona, no agora ha'u atu tama ba iha faze editing nian. Ohin ne'e, ya, kolen terlalu. Kolega sira sente hanesan buat foun ida ba sira ne'ebé ha'u tenke briefing lai sira antes de halo vídeo. Loos ona, ami halo vídeo ba logo Fakuldade Saúde nian hotu ona, agora ami atu bá fali iha Dubai para atu edit fali vídeo sira ohin ne'e. O gajo sira la'o bá, o gajo sira. Hamutuk ita bele. Oke, loos ona, agora editing hotu ona. Ami tenke fila fali ba uma. Tanba rai mós kalan ba daudaun. Komesa husi ohin dadeer jam 9 to'o mai iha jam 7.